Do nang mahang kati ma to ni chang. Tema Ngawatwi Dai. Ngawatwi Dai. Football Club Kundaluka player kisa. Anang te captain. Kay team no, captain. Senior. Cha ai hingka team amka, team ngai la mauni ha juddor thonang. Ma rai nang tuk nang. Auni Jirkanto football tournament kan ha Longdor ngai le ha final ta ang nin ha arthawa cha. Anang se team ni kan ngan hatun jal songna arnai tasik nin hi final a ang tung thai. Auni ha Jirkanto ngai le, Jirkanto kom, ai, Longdor. Organize thong ngai na. Ai, Longdor ngai le doi nang. Auni le mo first time na arsu na auni. Tournament dang dang ate kertong sin, amai tinung Jirkanto kante auni wai kana, wai nok kertong nok na changat. Anung te tournament dang a khamun ka si kerchel nin team kham kai pe ka chang sin. Sa je nang ardoi, ajik lu karang mo midok nin nang hung tung ta, auni jora. Ajik team karang mo midok nin ha. Kairsul ma ka chang nung selection kan ta phut ha team thum ka. Team thum ka? Team thum karang midok nin ha ke hing duya cha. First round jo first match kan atung ilamo. First match kan Tui Chakma. Tui Chakma haji ka mo score nang nai hamlai. Halai ha 1-0 kesun. 1-0. Second match? Second match achang la ha Laxman ngai le. Halai ha 2-1. 2-1. 2-1. Third match? Third match kan khom 2-1. 2-1. 2-1, 2-1, 2-1 na. Auni ha, angni le, wik lar doi mak chawla. Je nang ha doi sungkan. Woi thum nang ha doi ta. Ai, nanar sulungi mo om, arhal mo om, nanai derong mo om. Tournament hi local organizer, organizing committee, local kanta hi khosung jat ngai kante player ha, phengan club kante trainer onai sai te chang nak ne. Je club kan ardai mi le, local ardai mi ha, ardai da khamo da. Club ata te raf khamo ma kamai tinung local kanta te ha, acharai train ai nei makta siknin, arkim lom hi lu ata ma, arkhing ngai ha, atam sin, ardai ate ating machang, ratang te phenger thok. Amai tinung, baka official tengkhom hamata siknin baka khom detang nang nang te ki chumo referee tengkhak baka aidet nang te player ni khom chini tha air dai. Hire system mo? Hire system te phal changma. Phal changma na, suduk khole khona. Je nang doi no sung tin khano thum ka, nang mi dok kintu. Ai, kosto kosto ni nang mi dok ma dhoi kai mi khelo ngen minung de, nang ma dhoi de, captain jang nin. Khani mong ai ha luthum ka team nang mi dok sai. Kami main, mane, sobche strong team okho se mung. Ker daya ta ha last semi final match. Look, 50-50 kai changa. Last 2 minute kan goal kai thun thai tasik ning harat na kai naya final kai tung. Atu team ngai mahangai? Dar kathang team. Luk na kemasora ang ni he ang fitness luk athaya. Ai, amai tin nang wan ai tasik ni goal chance man ham kai goalkeeper hi luk kai na mi dama. Ama counter ni ha kai ni goal kai tasik ni 2-1 le ha rat na kai naya final kai tung thai asa. Ini lagu kelar ta maksudnya. Auni ha final kintu first prize haji kumta 25,000 na, second ha 15,000. Nang mai se, nang kanto captain jangnin. Haji jora mu confidence ni nai je 15,000 mo choi ket na 25,000 mo choi ket tinin kami osoni ni nai. Actually, himo kan ha paisa ratang ta sinin ter dai kai hong chang maka. Amai tinung nau pang ngai le hi tournament ngai khamar perang anang keu keu te ha ai career hi irsum dan tam ka ama lekha thai tang reng chang lo hi football reng cricket mo sports tang ta kham tam ka mas thon na kham oma. Hama kane en nung ha paisa ta ta chrai kane Olympic ma. Kerdai athanung te first prize man kai. Ang ni ne kaini kerdai athamak nung te second prize man kai. Amai tinung 15,000 kai man khom, 25 kai man bang si ga changa. Asan hi ngai hi peng new player kai changa. Hi amatirang khat ka kai khoi United sum na hong khat ka mulung se rchang na. Hi acha. Auni joro, ai first final, auni to final na. Je first nang doi kono foot, committee ngai ba kunu ragging mo om na, lineman ngai kunu ragging mo om na, referee mo kunu ragging mo om kono jara sponsor rok thungai. Mansa chem ninte Jirkanto organizer ngai yang hi luk nak musora khan makwa organize to nin anti drugs awareness ni har suya. Tamka murui mahai kanta kamjok ni no om taya di rdai tangta lum nin. Amai tinung player khom chang se, referee khom chang se, official khom chang se. Rsul te phenga nai na rsul we kate. Asan he ini te international wise kan camera khom nei mak me. Review nei mak me ya. Ama ta sik nin phenga rsul na te nei. Ama kan ta chara te i complain lom nei ming. Hor chong reng na mi tungang kinom. Hi makwang hi khela thathak hung chalao ta sik nin. Ai kunu jene nartoi kunu nana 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 derong ai nana ele kunu mak na. Keti mata te injure te omo. Injure. Injure de omo. Oh, mak, mak, mak. Oh, oh. Dah, nung te ani ta ai Erson don, Erson don ai lama jikan jang tiar bal, nermi am ta last. Kishore Molsom. Kishore Molsom. Oh, khe.